10 de octubre, Apytu'ũresãi ára, Día de la Salud Mental, ohai David Galeano Olivera. Aníke reñeñandu vai, no te sientas mal. Aníke nekangy, no te sientas débil. Nembaretéke ñavo ára, sé fuerte cada día. Eku'éke, muévete. Ehayhúke nde rekove, ama tu vida. Eñemongetáke nde rogaygua ndive, conversa con tu familia. Ndepy'aguasúke, sé valiente. Eñeñandu porãke, siéntete bien. Nde retia'éke, vive con humor. Nekyre'ỹke, sé optimista. Epukavýke akóinte, sonríe siempre. Eikóke py'arorýpe, vive con alegría. Eguero'ayvúke tekove, celebra la vida.